Dyma ni mewn ardal bach o ngarddi. Ydy'r blodyn yma'n edrych yn gyfarwydd. Edrych fel sefyn y lle anghywir. Y blodyn yma sy'n edrych fel hwyn. Neu'n edrych fel bod e wedi dod o gynolfan garddio. Mae'n blodyn gwyllt, ac mae ar draws y lle ar y foment. Ei enw yw Cardamom pretensis. Os ych chi'n gweld y 4 petalau, mae'n amlwg mai mwstard yw e. Blas cryf o fwstard, a we pobl yn arfer gweud bod e'n foddion da i wella'r galon. Ond amser mae'r flwyddyn, mae cymaint o blanhigion sy'n rhoi'r cic wasabi sy'n cael ystymog i weithio ac i fynd. A dwi'n mynd i flasu bach o hwn nawr. Dwi'n bita nhw o hyd ac yn meddwl bod nhw'n fendigedig. Chi'n gallu'r wneud beth bynnag chi eisiau ar rhain, ar salad, mewn brychan, neu mewn diod os ych chi eisiau. Maen nhw mor brydferth, a dwi'n annog arnoch chi i flasu nhw.